texdem. Mmi-s n umǧahed-agi, yella wacu yebɣa ad k-yexdem. Yebɣa ad k-yexdem yiwet lemzeyya akken d tamecṭuḥt, yiwet lehdiya, mais ɛlayet. Lehdiya-agi d lehdiya i xedmen yimjuhad di 1er novembre, lehdiya i xedmen yimjuhad daxel imudaɣ, d ttufiq n yiwen n lmujahidin i wakken ad yentala ukarṭuc n 1er novembre. Bɣan ad k-t-id-hdun tamekḥelt-agi ɣer ufus-ik, i wakken ad tṣiḥeḍ ciṭuḥ lbaṛud n 1er novembre. Sslam i Cikini, tiɣratin i Monsieur Cikini, ancien wali de Béjaïa. Aya, bismillah. Bismillah. Allahu akbar. Ad k-yeɛfu Rebbi s yiwen ufus. Awal i Monsieur Cikini, barakallahu fik. Awal ar ɣur-k. Akkagi tura Fransa ad tkukri, mazal imɣaren kkaten akarṭuc. Tkellxem-iyi, semmḥet-iyi. Walini tkellxem-iyi, mačči akken nwiɣ. Ad wen-ibarek Rebbi. Nruḥ-d ad nexdem tajmilt i urgaz, txedmem-iyi-tt i nekkini, finalement. Mačči weḥd-i, ɛla kulli ḥal, ili. Tuklaleḍ. Ulaḥ Si Muḥend Lḥaǧ dagi, mi yella mmi-s. C'est vrai, je suis l'un des anciens, c'est vrai, d ṣṣeḥ. Walini ur nezmir ad nečč, ad nettu. Agad iɣezwaren, agad ukud nemɛawan. At Yeǧǧar, ad iniɣ d At Yeǧǧar. Ur teqqar ara taddart Yiɣil Ṣifwan, mais At Yeǧǧar de façon générale. Ulaḥedd taddart ur nexdim ara, ulaḥedd lɛebd ur nexdim ara, ulaḥedd tameṭṭut ur nexdim ara. Nekkini zeɛfeɣ ɣef lḥaǧa. Kra n lmujahidin-nneɣ zeɛfeɣ fell-asen, li'anna, yeɛni, mbeɛd listiqlal ttun tilawin-nni s tisirden lqac ireṣwaḥen, ḥaca min yesmeɛ, neɣ les maillots de corps, cehrayen tlata ur ttekken ara ɣef uɛrur-nsen. Nutenti i ɣ-issarden lqecc, nutenti i ɣ-d-ifkan čča, nutenti i ɣ-islufen imeṭṭawen. Yeɛni, mbeɛd listiqlal, llan beɛḍ deg-neɣ ttun. Neḥmed Rebbi, kis neqqar, mi ara d-mlileɣ d Si Muḥend Saɛid d wabɛaḍ, neḥmed Rebbi, neqqim akken nella, ur nbeddel ara. Ḥemdeɣ Rebbi, ɛeddaɣ d lkadr, c'est vrai, ɛeddaɣ lkadr supérieur d l'État, d ṣṣeḥ. Ḥemdeɣ Rebbi, ur gireɣ ara afus-iw ar tcekkart. Ddula ur yetters aṣurdi, ur yetters aṣurdi. Ur asen-ibarek ayen i d-ttaken teččaɣ la fin du mois. Wa ḥemdeɣ Rebbi, axaṭer zemreɣ ad ken-xeẓreɣ akken tellam, ar wudem, ur ttsetḥiɣ ara. Zemreɣ ad lḥuɣ, zemreɣ ad ruḥeɣ ɣer lqahwa weḥd-i, ur ttugadeɣ ara ad yi-d-yergem wabɛaḍ. Ur cukkteɣ, yefka-yaɣ-d lmital Muɛli, i s-neqqar nekkni, ssneɣ-t mliḥ. Yella d acufur n ṭaksi mbeɛd listiqlal. Mačči ala netta, la. Yefka-d lmital, ixemmel lekmam-is ad yexdem, ur yettraǧu ara ad s-d-yefk wabɛaḍ, neɣ ad s-d-fken widak yellan d lmes'ulin di teswiɛt-nni. Asmi i yellan d lmes'ul, yella région Iɛeẓẓugen, les affaires sociales ugiɣ. Wala-nni Si Muḥend Ulḥaǧ ur zmireɣ ara ad s-iniɣ la. Ça, Si Muḥend Ameqqran, yerḥem Rebbi. Nekk i yeṭṭfen les affaires sociales akk la région Iɛeẓẓugen. Mi ara ttwaliɣ tura waki d baba-s akken i nexdem ata, Si Lmulud At Yusef. Mi ara d-iruḥ yiwen ad yini Si Lmulud At Yusef, il est 1er novembre, nniɣ-as non. Wala-nni, ad d-fkeɣ les preuves, ɣef acu. D acu n ssabab? Belli anna baba-k di xemsa yid-sen. La spécialité-nsen d acu-tt? Xeddmen lbumbat. Sewjaden lbumbat i lgirra. Wasmi yettwaṭṭfen Mestaɛṭa, ad t-yerḥem Rebbi, Si Crif Musi, le 4 novembre, yeǧǧa 70 n lbumbat i yeǧǧa di lmagaza. D gma-s Meẓyan i d-yessufuɣen yiwet yiwet ar tneqqict ar la famille Sarni. U d nekk, aql-i d lḥey, yukel Si Saɛid Usaɛd, yerḥem, lgrup-nneɣ i yessufuɣen lbumbat yellan di tneqqict, newwi-tent ar Rebbi. Ata yeɛni bac ad wen-fkeɣ lmital. Walayen ur nḥewwes ara ad nzux mbeɛd lisiɣ. Nruḥ ad nexdem. Am baba-s, wakk ur t-id-yelḥiq ara. Muḥend Ulḥaǧ acu yexdem? Mbeɛd listiqlal ulac. Nruḥ asmi nɛelleq le drapeau le 3 juillet 1962. Netta i iɛelleq le premier drapeau algérien mbeɛd listiqlal. D nekkni, d lǧic-ines. D acu yeḍleb? Walu, n'a rien demandé. Muḥend Ulḥaǧ yemmut lfaqir, akka ma nemmet nekkni kif kif. Walḥemdulillah, arraw-is d irgazen, netta d argaz i yemmut. D acu yeḍleb? D acu newwi? Ur newwi ara. Ḥader da ad ken-ɣelṭen. Ad cehdeɣ ma aql zayed lḥal. Ay jamais, jamais nerfed asurdi n ddula. Wa nettqen une autre preuve. C'est la seule wilaya, la wilaya 3, i yeksan lḥisab mbeɛd 62 i ddula. D argaz-agi yellan i yewwin le reçu ar ɣur-s, ar ddula. Belli ayen yellan d lkenz i teǧǧa la wilaya 3 hata, fkiɣ-d reçu. Bac reçu kan yeched belli ur nečči ur nuki. Ad ken-iɛin Rebbi, ili-ken d irgazen, d aya.